Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa, ora ku pa mi ku gran plaser i despues di basta tempu mi ta tin hopi deseo pa mi por a entrevistá sigur mi invitado awe, un persona ku ta reuní kualidatnan eksepshonal den e mundu di kanto, den e mundu di entretenimento, aktuashon i drama, tur huntu. I nos sa ku e ta un persona ku a hasi un impakto aki na Aruba na un manera ku nos por bisa ku asta famianan a kuminsá atraves di e forma di entretenimento sano ku e ku mi invitado tabata presentá. P'esei pa mi, ku gran plaser, i mi ta pidi Gustavo pa dun'el un drum roll. Gustavo, ban duna mi invitado un drum roll. I bon, ya mas, ku gran plaser mi ta introdusí Lloyd Baptist. Lloyd, danki pa aseptá e invitashon. Danki pa invitá mi. Lloyd, nos sa ku Aruba tin den su historia, den su custumber, den su cultura, un actividad cu nos tur ta asocia cune, cu ta happy hour. Hopi hende fe ora cu djaluna nochi, djaluna ha, fe djadomingo nochi cu djaluna habri, tin hende ya ta pensa riba weekend. Y no ta tin un cos mas dushi e tempo ey, tiki cos di haci, pero a duna inicio na un actividad cu no tabata existi aki na Aruba. Bo persona, den bo biahenan, bo a mira un idea cu kisas lo por funciona tremendo aki na Aruba y esey nos tine sigur pa posteridad. Mi ta kere mi nietonan lo bai ta tambe den happy hour aki na Aruba. Pero pasa nos, Lloyd, con tur, y nos ta papiando mas o menos 50 aña pasa, no? Un generacion plus. Pasa nos, con tur e cos a cuminsa, Lloyd? Well, happy hour a cuminsa, dank, pa cuminsa, danki pa invita mi den e show aki, pasobra Mi ta kere hopi dje tempu ku hendenan konosé mi dje tempu ei ta kere ku mi no ta ni na bida mas. Dus awor ki nan ta mira ku mi ta na bida ainda, mi ta akinan na Aruba. Happy Hour a kuminsá ku mi na Studio 57 na New York. Mi ta bai Merka hopi, mi tin famia ebou nan. Dus nan ta invitá mi, mi ta bai serka nan. Of course e ticket ta tempu ei tabata hopi mas barata. I Mi tabata, mi primo tabata hiba mi Studio 57. I nos ta bai enanan i m'a mira kon hende por gosa den dia. Paso happy hour ta kuminsá enan fei tres or kaba. Tres or straight te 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 happy hour kasi no ta kaba. E ta bai straight den anochi. Mi di wow. Despues un par di bia mi di e kuminsá bai aki nana. Mi ta kere ku hende tabata bai gewoon despues di trabou bai sinta pero dal un drinks here and there, un rum shop aki un rum pero echt happy hour no ta tin. Tabata tin un asosiashon ku un presentashon artístiko tambe na Studio 57 na New York? E ta tin diferente. Ta tin un programa no? Si, nan ta tin diferente programanan di happy hour. Bo ta haña two for one, bo ta haña, depende kon bon bo ta balia, bo ta hasta haña un kuminda free. E ta tin diferente kos. Ku ami eigenlijk mi no a papia kos ei ku Mister Ike e tempu ei, pasobra por ta si mi a papia kuné lo el a hinka tambe den e kos. Pero e tabata mas tantu pa hende gezellig despues di trabou, bo ta sinta huntu, bo ta dal un drinks, bo ta enjoy bo mes. Anto ora shetor bati, prome ku e prijsnan bole hisa atrobe, bo ta kore bai bo kas. En todo kaso, e e asina el a bai, e happy hournan na Talk of the Town. As a matter of fact, despues di un of dos aña, mi a wòrdu pidi dor di Steve Adams a puntra mi si mi ke bin hasi happy hour na Divi Divi. Anto djei, mi ta kòrda ki aña ta hasi, tantu aña pasá kaba. Bo ta konosé Steve Wiggins personal? No, Steve Adams. Steve Adams? Si, si mi ta konosé, no, e a konosé mi dor di Astrid. Astrid Muller, si, si. Anto e nan a pidi mi pa bin, Astrid tambe bira manager tambe despues di tempu el a bira manager e bounan na Divi Divi. El a pidi mi pa bin hasi e show anto. bin kanta abou, djei mi a lanta un band den pura. Bo ta konta mi algu interesante, Lloyd, di e e kustumber ku e doño di Divi Divi tabata tin. Ku awe nos por asosiá kuné i nos por komprondé realmente kiko e lema di nan kier men. Sí, wèl e e Walter Wiggins, mihó konosí komo Wally Wiggins, ta e doño. E doño tabata, el a bisa mi, Lloyd, un dia mi a puntra, dikon bo ta kita bo sapato fei na aeropuerto, bo no ta bisti nan te ora ku bo yega bek aeropuerto? E di ku mi, bo sa pasobra mi ta di Ithaca, New York, i na Ithaca, New York semper ta friu. Bisa mi kon mi ta hasi kita mi sapatonan. Dus semper mi tin sapato bistí. Dus el a disidí ku ora e yega Aruba, e tabata stima Aruba tambe. Mas e problema e ta tin pasobra ta un kas e kere traha einan na na e gobièrnu e tempu bisa bo por traha un kas einan, einan ta pa hotel. Djei el a kuminsá ku dibi dibi. Pero dus e ta yega e ta kita su sapato e ta bai den tur meetings tur na flus bistí. Pia bou. Pia bou. Anto djeinan e Barefoot Elegance lo a a kuminsá. A kuminsá, no? Sí. Bèrdat. Sí, djeinan lo el a e Barefoot Awor nos por komprondé di unda Barefoot Elegance a kuminsá. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí. E tabata Wally Wiggins su idea segun mi. E tabata su idea. Asta mi kier sa e ta tin un koi barefoot abou na na DVD. Pero, pero e, e happy hour a kuminsá, inisialmente el a kuminsá na Talk of the Town. Na Talk of the Town, sí. Tur sinku or dja tardi, bo ta bai, hende ta sali for di trabou, hende ta traha den ofisina, na Ki kanti, gobièrnu. ki kantidat di hende tabata reuní mas o ménos? Mi ta. Tabata tin poko aktividat e tempu ei, no? I mas. Sí, pero Talk of the Town tabata yen. Korekto. E bar tabata yen, yen, te pafó, te, te, te na e pool e bandanan ta tin hende. E tabata un hit. El a bira un hit despues di un par di luna, el a bira un hit. Anto djei m'a end up na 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 Dibi Dibi, i Dibi Dibi tabata un hit grandi. Tur e Arubianonan tabata bin e nan, nan ta bin na zwembroek te ku nan mester bisa nan, nan a kuminsá bisa nan pasobra nan a bin laga e lugar tur na awa. Ku nan no por bin na zwembroek mas, nan ta bin e ora gewoon na karson kòrtiku sin sin muha kone. Pero hende tabata pasa prèt, pasobra e tabata e tabata un nice prèt, bo sa? Sí. E no tabata nada problemátiko. Of course, de bes en kuando e gainan dal un par di drinks di mas, anto e ora nan ta bira un problemátiko, pero Bo ta konta mi, Lloyd, ku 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 asta parehanan ku awe ta kasá, felismente kasá, a konosé otro Den e happy hournan. Sí, sí, hopi hende ta topa ku mi diferente bia, nan ta topa ku mi anto nan ta puntra mi tene kos ku nan ta bisa mi, Concha, pero Lloyd bo te ainda si? Laga mi bisa bo un kos no, e señora ku bo ta mira den outo ei òf e señora ta huntu kuné, e señora aki m'a top'é na Divi Divi i nos ta huntu ainda, mi di m'a traha bon anto, el a gradisí mi. El a Bueno, nos gradisí ta mi. wak, nos ta wak Lloyd, realmente éxito grandi ku loke tabata Happy Hour ku bo a bin kuné for di New York, tabata un éxito rotundo. Pero sigur ban konosé tòg Lloyd for di su inisio. Lloyd e mucha, bo bo ta bo a nase na Aruba òf bo a bin chikitu kinan? Pasa nos un tiki riba bo infansia. No, mi I a. kon a kuminsá, kon e portanan a habri ku Lloyd a awe ainda ta un entertainer? Wèl, mi a, el a kuminsá den Jackson Church na San Nicolas. Mi a kuminsá na Jackson Church na San Nicolas, mi tabata chikito, mi ta reciting, mi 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 ta recite, recitation. I know I'm just 12 years old. E sort di kosnan ei. Djei mi a kuminsá kanta, mi stem, mi ta tin un stem haltu e tempu ei, despues e bas a bin den mi stem akinan ku e haltura bai. En todo kaso e mi a kuminsá na Jackson Church, mi mamanan tabata hendenan di Jackson Church. Dus of course bo tin ku bai kaminda bo bo mama bai pasobra bo mester. Fundadornan di misa bo mamanan ta. Nan ta famia Totman ta eigenlijk esunnan ku a kuminsá huntu despues promé ku nan tabata famia Jacksonnan mes ku un un sister B ku tabata Beryl Atkins ku tabata mi madrina sister B. Nos a bon mi a hasi loke mi a hasi enanan. Mi tabata bai skol, mi a bai Marijke School. Ora mi ta tin komo 12 aña mi mama a disidí, no mi mama no a disidí, un tio di mi ku ta biba na Trinidad a yama mi mama pasobra mi tio ta tin un block factory, factory traha bloki, e blokinan. Oranje ku Eduardo traha su hotel kuné. Korekto. El a bisa mi mama ku e mester un hende pa yuda ku su yunan. I mi mama no tabata tin nada di hasi e tempu, el a kohe nos hiba nos. Pero e tabata un bon eksperensia pa mi. So Trinidad tabata un bon eksperensia pa mi. Mi por papia oras largu di Trinidad, dus esei ta un otro dia. Pero e tempu ei mi ta papiando di aña 59 nei. 59. Hotel Trinidad tabata un eksperensia pa mi. Mi ta kere ku e ta e ta e ora bo ta yòn mi ta kere bo tin ku pasa den e kosnan aki. Pa ora bo bira grandi manera mi ta awe bo por bo por enjoy life. Bo por bo por ta satisfecho ku lokual bo a alkensa alkansa den bo bida. Pasobra bo ta bin di nada pa lokual bo a logra awe. E no mester ta hopi pero abo mester ta kontentu ku bo logro. Una bes Rafael, ku bo ta kontentu ku lokual abo logra den bo bida, ku bo no tin mester wak patras pa bo regret lokual a pasa den bo bida, bo ta oke. Bo ta bo ta adelantá kaba. Claro. Pasobra bo ta bo ta kontentu aki den. It's not how much you have, it's what you're doing with what you have. Claro. Oke? Dus mi mama bai, el a nos a keda einan kuater aña, djae nan a sali pa bai Kòrsou. Mi ta tin, mi ta kere mi ta tin dieseis aña tempu. Mi a bai Kòrsou, anto na Kòrsou mi a join e band, un band yama Space Masters despues di un par di luna ku mi ta te ya kaba. Mi a join un band Space Masters, djei mi a bai ku Telstars, ku te ainda te awe nan Telstars ta tokando ainda. I despues di esei mi a disi bin Aruba bek for di Kòrsou. Mi a bin Aruba anto mi a topa ku famia Camacho. Pero mi tabata biahando mientras tanto, e parti aki mi a lubida di bisa, mi tabata biahando tambe di Kòrsou pa Aruba. E tempu ta 35 florin. Kon el a yega na kuarshen florin awe mi no ta komprende, pero e ta 35 florin e tempu ei. Mi ta bin kos akinan, anto akinan m'a topa ku famianan Camacho. As a matter of fact m'a topa ku Shon Shon T, e tabata manager di. Di e grupo. Camacho su gruponan. E ta interesante pa bisa si, Lloyd, ku e tempu ei praktikamente musicalmente Aruba tabata wòrdu entretení pa gruponan musical. Diferente na e época ku nos ta awe, e awe práktikamente bo ta haña un músiko ta bin ku un un sorto di kaha ku tur sorto di ritmo den dje. Pero e tempu ei en bèrdat tabata gruponan musikal no solamente no solamente den aktividatnan di fiesta, pero asta den fiestanan di famia tabata normal. I den e kaso aki mi ta kere Aruba tabata konosé hopi gruponan e tempu ei I bo tabata miembro di varios di nan? Mi tabata miembro di The Strangers, ku Rafi Camacho, ku Victor Camacho, ku Henry Bouyea, ainda mi ta kòrda. Bo ta tin Franklin Arends. Sí. Frankie Arends, bo ta tin Frankie Bislip. Frankie Bislip tabata kantante, Frankie Arends tabata e drummer. Djei, despues di di The Strangers m'a bai over na The Magnificent Five ku Oscar Figaroa, ku Gilbert Wever. Mi tabata ku e band di Oscar ei pa un par di aña, nos a toka diferente kaminda kinan. Djei m'a kuminsá lanta mi mesun band. M'a lanta mi sa, mi ta tin komo sinku band den mi bida e tempu ei. Pasobra bo tin problema ku e gainan, nan ta yega, bo ta bisa nan yega ocho or, nan ta yega nuebe or, ocho or i mei. Anto ainda nan ta rabia ku bo si bo a reklamá nan tambe. Pero e ta tin e sorto di situashon ei. I nan Arubaanse tijd a kumsa tambe, no? Arubaanse tijd a kumsa. Mi ta interumpí bo, Lloyd, pasobra bai pa nos promé break. Televidentes, bo ta skuchando bo programa Al Caso, bo ta mirando programa Al Caso i bèrdat ku gran plaser nos ta entrevistando un di e entertainernan mas grandi ku Aruba konosé. Lloyd Baptist no solamente ta dominá vários área artístiko, comedy, práktikamente drama, ku un léksiko tremendo, konosiendo e públiko i sabiendo i sabiendo ki palabranan pa usa na e momentonan indiká. Nos ta bai ta puntrando e di esei tambe. I no tambe banda di esei tremendo bos di kanto komo tambe aktuashon. Nos ta sigui ku nos entrevista den di dos parti di e programa. No bai leu. E calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un deposito scur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segura cliente cu ora e cumpra su tire cerca nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Bon, nos a sigui ku e programa, en bèrdat den pousa nos mester a hari masha hopi mes pa anekdotanan sigur. Un di e kosnan ku Lloyd Baptist ta reuní ta anekdotanan di di kosnan ku a tuma lugar den happy hour. I nos sa ku unda ku tin drinks tambe, tin tin momento bo ta pasa nèchi, bo ta komportá bo mes, bèrdat tur kos ta bai nèchi. Pero tin biaha e kos No ta keda nechi si. Pero un un prome ku nos bai den anekdotanan si mi kier puntra Lloyd, nos sa ku gruponan musikal tin kantante. Nos sa ku den area di iglesia ta duna resitalnan, poesia. Den e kaso aki abo ta reuní praktikamente stand up comedy, bo ta reuní drama, aktuashon, bo ta manehá un léksiko realmente ku ta identifiká ku tur e partisipantenan, tur e hendenan ku a bin pasa un bon rato na un happy hour. I segun bo ta splika, Lloyd, mi ta mirando ku bo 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 bida a hiba bo den vários isla. Unda ku bo a bai den kontakto ku vários kultura. I biniendo bèk Aruba, esei bo a trese ègt den bo luggage ku a bin forma finalmente Lloyd Baptist. Si bo tin un, ban bisa si bo tin un kronologia kon bo a kuminsá kambia di kantante, resital, pa despues finalmente konbertí bo mes den un entertainer. Ki ki kaminda esei ta hiba i kon abo por a midi e progreso i e éksito di esaki? Ok, lokual a pasa ta ku na aña 81 mi tabata, mi a lubida di bisa, mi tabata bende outo na Viana. Na aña 81. Esei tabata bo trabou ofisial? Si, si, mi ta bende outo na Viana. Mi a traha ku Viana komo dieskuater aña, di 67 te ku 81. I na 81 mi a kuminsá biaha pa Kòrsou pa bai kanta den den hotel Plaza Hotel i Caribbean Hotel. Dus Plaza un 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 tempu, otro tempu mi tabata na Caribbean Hotel. Asina mi a keda den Caribbean Hotel un bia komo kasi tres luna. Ami ku George Willems tabata kanta den Caribbean Hotel komo entertainer. E tempu ei mi tabata back and forth na Hulanda tambe. Mi tabata bai back and forth di Hulanda pa Aruba pa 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 Kòrsou. Mi mi e señora ku tabata mi mi por yama mi manager ta mesun manager di di George Willems ku su nòmber ta Nita Doval. Nita Doval tabata un tambe un gran cantante. Nita a bin Aruba varios bes den American Hotel ke lugar nan e bin canta. Dus mi tabata bai Kòrsou bai canta den Caribbean Hotel e tempo ei. Mi ta sopone ku esei tabata añanan di 84, 83, aya banda nan. Ora bo kohe un microfoon den bo man, bo tin ku bo tin ku kanta, bo tin ku entertain, bo tin ku hasi hendenan kontento. I esei ta lokual ami a logra despues di ku mi a sali fei no hasi tur e happy hour nei mas ban mas den profesional. Dus mi tabata mas profesional ora mi a leu mai e hotelnan aki bandanan, anto mi a kuminsá kanta den hotelnan grandi. Asta mi a kanta den Sheraton Square na segun mi ta e ta na Eighth Avenue, New York, right in Manhattan, Sheraton Square y Americana Hotel tambe. Y of course e mesun tempo mi ta bai Hulanda hopi, dus mi a biaha mi a biaha rond Hulanda poko, asta mi a bai Duitsland. Un di e flyernan ku nos ta presentá bo na e momentonan aki tambe ta di e famoso Club Lido na Hulanda. Un lugá eksepshonal unda ku Lloyd a perform komo e artista arubiano. A perform entre e grandinan. Pero ban laga Lloyd mes konta nos e eksperiencia ei. Lloyd. Lido Leidseplein tabata un eksperensia grandi pa mi. Ayanan mi a sera konosí ku e gran Freddy Heinekens. Freddy Heinekens a net dos aña mas o menos despues di su su kaping, su kidnapping. Su sekuestro. Su sekuestro. Anto m'a yega e atardi ei, m'a para mi pisho banda di un Rolls Royce ku Heinekens riba dje den e mesun parking, so tin un parking lot pa tur tur pa e hendenan ku ta bin di na Lido na Leidseplein. Anto pero mi wòrdu, mi a bai paden. Of course, mi no sa si mi a menshoná, pero mi tawata wòrdu bendí na na Lido komo Lloyd Jean Baptist from New York. Pasobra na 81 masha poko hende sa di Aruba. Dus mi tawata wòrdu bendí komo Lloyd Jean Baptist from New York. I of course mi ta so, dus mi ta riba stage, mi ta hasi mi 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 show. Anto mi ta Lloyd Jean Baptist from New York, Lloyd Jean Baptist from New York. Mi a kaba mi show, bai ariba den e kleedkamer. Anto e waiter a bin serka mi. E di, Tene kos ku señor Lloyd, meneer Heinekens ke konosé bo. E ke konosé Lloyd Jean Baptist from New York. I ami ke konosé meneer Heinekens. E tabata, manera mi bisa, e tabata net dos aña despues di su sekuestro. Des mi a bai abou anto mi a sera konosí ku ku Freddy Heinekens. Dos kos mi a siña fei Freddy e anochi ei. Mi a siña ku ora bo haña bo kuenta, bo tin ku chèk e dies bia pasobra e ta bai tin un fout den dje. Anto Freddy Heinekens, ku tur e bòternan bèrdè Heinekens rònt mundu ta di dje. Anto e otro kos mi a siña fei dje ta ku Despues di su kaping, el a kumpra dos Rolls Royce. Tur dos ta sali eksaktamente sinku or for di e su negoshi. Un ta bai linksaf, un ta bai rechtsaf. E mes ta bai kas riba un fiets ku un muts op, un valse bard i su bril skurnan riba un fiets. Anto e ta e ta bai su kas pasobra e mester un tiki exercise prome su bai su kas. E e ultimo kos el a bisa mi e dia, e di, bo sa mi ta, ik ben jaloers op jou. Mi di, dikon? E di, kijk, je kan overal rondlopen en niemand, je hebt geen probleem. Mi di, wel, abo no por hasi no? E di, no, no. Ora mi sali djaki nan tin ku bai check ta ken ta pafó, ta kiko. Mi di, mi di, wel, bo sa, e ta porta, meneer Heinekens, e ta great pa bo ta rich, pero not too rich. Anto el a gewoon smile. And that was it. But he wanted to know who was Lloyd Baptist from New York, and I wanted to know who was Freddie Heinekens because I heard so much about Freddie Heinekens. It was, it was amazing. It was amazing. This guy, they brought a check to him, and he took, put on his gold glasses, and Raphael, he looked at the, at the check and he said, Ober, er is een fout hier. When they come fout, more, more champagne, more excuses and sorry and this and that. He told me one thing that I also learned. He said, Lloyd, ik heb geen probleem om 1000 gulden als fooi achter te laten, maar niemand mag me 10 gulden stelen. I was perplexed. But that was the meeting of Freddie Heinekens. Mi ta kòrda na Hulanda na diferente kaminda, no tin niun kaminda pa kita paña. Bo tin kita paña den kushina. Anto e kushina tin un guy ku ta trahando, e kushinando pa e hendenan aden. Anto e ta puntra bo si bo ke un drinks. E ta duna bo un drinks, anto e ta dal esun i dje mesa antes ku e ta kushinando. Den e kushina chikito ei ta kaminda bo ta haña bo ta kambia paña. Pero e ta, e ta, e ta un eksperensia. Bo ta bai, hendenan ta. E tempo ei bo ta un artista. Nan ta acepta bo como un artista. Na Aruba akinan e ta bira dificil pa bo bira un artista. Of reconoce como un artista. Un guy cu mi ta goza un bol awor aki, biniendo na Aruba awor aki ta ta Gion. Pakico? Pasobra Gion a el a bay on Facebook, el e bon awor aki tin Facebook e tempo mi tempo e tin face y e tin book pero bo pone nan hunto. Entonces e tin Facebook e tempo di mi tempo. Awor e tin Facebook. Entonces bo por wordo reconoci masha lihe mes. Bo tin un bon cancion e Gion mi ta goz'e, mi ta goz'e. Pa mi tur su cancionnan ke E ta kòrda mi hopi riba e guy di kuater kuarenta. Juan Luis. Juan Luis Guerra. Tur su kanshonnan pa mi ta hit. Un talento tremendo, no? Un Gion tin un talento tremendo. Pa bo bende un disko e tempu ei bo tin ku kasi kibra hende su man pa nan saka un un kuantu un dies florin òf un diesdos florin pa nan kumpra un disko. Tabata otro tempu, sin embargo. Kompletamente. Sin embargo ami tabata presente den varios di bo presentashonnan. I ta kòrda ainda na Esso Club, por ehèmpel, lugá unda bo tabata bai hopi. I mi tabata mira realmente despliegue di un artista kompleto. Unda ku bo ta entretené, bo ta bo ta drenta ku e públiko i bo tin i bo ta kapta e atenshon di e públiko. No ta solamente kanta, pero bo ta bo ta keda bo ta keda tene e atenshon di e públiko huntu ku bo. Esei ta un kos ku Ba desaroy'é ku tempu, esei ta un kos, òf bo tin un, bo a bisa, un programa hinká den otro ku ta kuminsá meskos kada bes? No, esaki ta un, pa bo entertain hende hopi bia ta, e ta depende na bo mes. Bo por nase kuné òf bo por trahe poko poko mientras tanto bo ta going along, bo ta, bo ta haña diferente eksperensianan, bo ta trahe, anto bo ta entertain. Anto bo ta, si bo a risibí, bo ta duna. Asta ora bo no risibí, bo ta duna, pasobra abo, je kan dan niet voor de gek staan. Bo tin ku para, kanta i pone hendenan balia, pone nan gosa, pasobra esei ta parti di di entertainment. Bo tin ku laga hendenan sinti nan mes kontento. En ta tur hende ku bin na na e shownan ei tampoko no ke wòrdu entertain. Tin hendenan ta bin pa tristesa, nan ta bin Hopi bia na den hotelnan mes, hopi hende ta bin pasobra nan ta rabia ku nan pareha e nan na na Merka of donde sea. Ora nan bin Aruba nan ta bin trankil. Bo mester sa kon pa pa get make nan happy. Korekto. I bo ta make nan happy ora bo por touch nan. Sin mishi ku nan, bo ta touch nan spiritu. Exacto. Bo ta kanta un kanshon, bo ta puntra nan kiko kiko mi por kanta pa bo. Ki sort di kanshon bo ta sinti ku bo kier tende aworaki. Manera Betico Cruz. Betico Cruz ta tin dos cancion cu ta gusta hopi ora e bin dibi dibi. My Way cu Feelings. Si, y mi tin cu canta Feelings prome, despues My Way. So My Way mester da un big big bang. Si. Mi gran amigo Betico. The entertainment world is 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 e ta un mundo excepcional. E ta un mundo bonita. Y ami a a gosa den dje. Awor aki of course mi no ta haci nada mas. Mi kier a sigui bay na e lugar di hende grandinan, bay sigui canta pa nan, pero a sosode cu e covid aki a tuma over y bo por bay den e lugarnan ey mas. Cu nos ta bay keda cla cu ne muy pronto si. Pero Lloyd, nos ta mirando cu como entertainer tambe, abo cu ta para dilanti ey practicamente Bo ta un ekspektador di hopi akontesimentonan bo dilanti. I mi ta sigur ku bo tin hopi anekdotanan di kosnan ku a tuma lugar. Pero un un promé ku bo bai den un anekdota ku nos a hari masha hopi den break, e kiko tabata e e pior momento ku bo por a pasa dilanti ariba stage? Mi ta sigur no no tur ta di victoria, pero algun kisas por ta menos menos agradabel. E no tabata pió, e tabata un gran amigo di mi ku ta defunto awe ku mi no ta yama su nomber. El a despues di di tres drinks el a lanta el a disi ku e ta bai balia ku un personahe ku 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 ta bisti paña di hende muhé, pero e no ta hende muhé. Un trasvesti. Un trasvesti, si. Nunka mas mi ta lubidá na Dibi Dibi. Sinta net dilanti e ku ku amiga a bin, anto nan sinti nan. Anto mi bròder despues di tres drinks el a mira el a bai el a pidi ya pidi lanta pa balia, el a lanta el a balia kuné tambe. Anto despues nan ke stòp di balia. Entonces un otro bròder ei a banda pidi kuné. Un señora ta yama. Tene. Zie je niet dat ik met een mooie meisje dans? Laat me met rust. E kos ki ora e amigo no por aguanta mas, e amigo bai straight seke dje, di tene kos ki bo ta baliando ku un homber. E kos ki hamber a desparse, nos tin kuater luna sin mira. E no a ni bin paga su kuenta. Nos tur mester a patch up un tiki pa hen sen pa paga. Pasobra te ta trit. Dus esei tabata un dje momentonan ku, e no tabata un mal momento, e tabata un momento ku. Momento pret, mi ta kere. Si, e tabata un koyari. Pero bo tin momentonan tambe, i esei bo a puntra bo awor, bo tin momentonan tambe unda ku e pará dilanti e dia no sali manera bo a spera. I mi ta sigur no ta tur ta viktoria, tin algun bo ta pèrdè, algun bo ta gana, pero Kua ta esun ku mas ta bini na bo memoria? No, e ta, e ta hopi tempu pasá, mi ta e tempunan di Caribbean Hotel, mi ta na Caribbean Hotel, mi ta kòrda un anochi mi ta na Caribbean Hotel, e tempu mi ta bebe vodka tonic. Lo mi a dal un òf dos vodka tonic di mas. Bo no ta kere, Rafael, m'a lubidá de laatste un palabra di My Way. M'a kuminsá kanta My Way na papiamentu. Pasobra mi no por a bin kla ku My Way ni maske. M'a buska de laatste un skina den mi kabes pa mi a sa unda My Way a bai. Ni un, e hard disk a gewoon delete. El a delete. Anto, pero mas hasi asina bon ku e hendenan ku ta sinta mi dilanti, nan tabata hari so. El a bira parti di e entertainment e ora. Si, m'a para e band, m'a para e band, anto m'a bisa nan, señores, laga mi bisa honestamente, awe m'a hasi aña, hasi aña aki dònde? Awe m'a hasi aña, i m'a dal dos vodka tonic di mas, anto mi no ta kòrda e palabranan mas. Wèl, bo sa tur hende manda mi den anochi ei. Mi no ta kòrda kon m'a yega den e kamer. Esei tabata un dje anochinan ku ku e ta difísil pa lubidá. Paske mi asina, i esei ta e parti di entertainer ku mi ta ku mi ta bisa bo ku praktikamente bo ta haña bo den un situashon unda ku artístikamente bo ta saka bo mes afó tambe no. Sí, sí, sí. Bo ta bo ta bo ta siña hasta tin bia bo no kòrda tur e palabranan. Pero bo konosé e kanshon asina bon ku bo ta hinke e palabranan den otro ku ta make sense pa e persona ku no sa e palabranan tampoko. Tur. Sí. E tempo ei. Anto bo ta get away, no? Sí. Importante ta ku ora bo bafi de seis bo kobra. Claro, esei ta mas importante. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. En berdad ta un placer grandi pa nos tin Lloyd Baptist y pasando, repasando un tiki ariba loke ta su bida artistico y sigur nos kier a graba Lloyd pa nos tinel pa e comparti cu nos di temponan cu sigur nos mes Tabata parti di dje. Nos ta sigui, puntra Lloyd, ariba disconan, e cosnan special cu a tuma lugar den su carera, ora nos ta bek. Lo bai leu. E sidewall di bo tire tin hopi informacion valioso. Nos tin e ECE, cu ta e certificacion pa por circula of cu a ser fabrica pa por circula ariba careteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, ku tambe tin e sertifikashonnan pa por sirkulá ariba kareteranan di Merka. Tayernan ku ta bin di China, esunnan di mas kalidat ta wòrdu sertifiká ku e China Chamber of Commerce, ku ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esei nos tin informashon di e treadwear, e rapides ku kual e taira ta bai gasta, i tambe e temperature ratings. Tur tair di GR ta temperature rating A, ku ta e temperatura mas halto ku e taira por soportá ariba nos kareteranan. Nos ta den tempu di awaseru, i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi! Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'ele den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center i kumpra bo tire nobo. Tur auto ku wòrdu labá ta wòrdu seká ku microfiber towel marka Superior. Bo ta kohe doblé den kuater banda. E dos bandanan ku no tin rand bo ta us'el pa seka bo auto kuné. Tanten bo ta seka, alabes bo auto ta wòrdu hepolish. Awendia, pa bo hasi bo glasnan òf spilnan mas efektivo, bo tin microfiber towels marka Superior. Bo microfiber towel di Superior ta e mihó òf e ideal pa seka bo Mac wielnan i alabes ta polish e tambe. Ta lag'é limpi limpi. Shine. Ay, by the way, telefon ta sushi. Ora bo ta hasi un yamado, pasa bo microfiber towels. Ta lag'é limpi limpi pa bo. Nos ta sigui pues cu nos entrevista cu e gran Lloyd Baptist. Hoy por hoy Lloyd 72 aña, corecto Lloyd? 72 aña. 73. 73 aña. Y por recapitula pa loke ta gran parti di historia di Aruba. Ta practicamente e iniciador di Happy Hour Ku awe sigur ta den tur skina di Aruba. Interesante pa por konosé esei. Pero algo ku ta sumamente interesante unda ku ta mustra ku nos tur den un momento ta bai yega na edat unda ku nos ta bira grandi. I esei no Lloyd no ta un eksepshon pasobra den su entertainment Hopi biaha, den e kaso aki comedy of kosnan pret, tabata entretené e crowdnan. To tempu ku Lloyd ainda ta hoben, sigur a traha algun poesia, pasobra nos sa ku e tin e ta dominá e arte di poesia tambe. Anto sigur e tabata hasi hende hari papiando di vehes. Kos ku awe, hoy por hoy, e poesianan ku el a prepará, awe e ta konta p'e. I nos ta bai skuch'é for di dje mes. Nos ta bai kompartí dos poesia i nos ta pidi Lloyd pa kompartí esun promé ku nos. Lloyd, dal bai ku nos. How to know you're growing older Everything hurts and what does not hurt does not work Your little black book only contain names ending with MD, medical doctor. You get winded or tired playing chess. You join a health club, but you wouldn't go. You are still chasing women. This is for the men. You are still just chasing women, but can't remember why. You look forward to a dull evening. You turn out the lights for economic rather than romantic reasons. You sit in a rocking chair, but you can't get it going. Your knees buckle, but your belt won't. Dialing long distance wears you out. Your pacemaker makes the garage door go up when you watch a pretty girl go by. And last but not least, you sink your teeth into a steak and they stay there. That's how to know you're growing older. Bon, nos ta spera ku bo por a gosa en bèrdat di e palabranan i kon tabata hasi hende hari den pasado. Nos tin un mas pa kompartí, pero sigur nos kier puntra Lloyd si el a yega wòrdu rekonosí. Mi ta sigur ku den e kresementu turístiko Lloyd Baptist a hunga un ròl importante. den loke tabata trese alegria, manera el a bisa den di dos parti programa, Aruba no ta, bo no ta bin solamente pa pas vakansi, pero hopi hende ku problema ta buska un isla den paraiso pa por laga atras momentonan dificil y nan por bay bek cu cosnan alegre cual Lloyd tambe a cumpli den bida di hopi. Pero Lloyd, pasa nos tog ariba e proceso aki y sigur mi ke puntra bo si bo a yega y wordo reconoci, si for di instancianan gubernamental bo a wordo reconoci pa bo tarea como entertainer cu bo a presenta na Aruba. Mi ta corda cu mi ta corda cu e prome hende cu a duna mi un reconocimento ta Jan Putz. Jan Putz duna mi un un cos chikito ey. Ta somewhere na cas ey. Pero mi a keda hopi contento cu el a reconoce mi. Mi ta corda tambe cu mi a wordo reconoce door di di mep. E tempo ey mep a a Mi ta kere ku e mester ta por lo menos e tempu ku ku Caribbean Hotel hasi sinkuenta aña. Mi ta kòrda ku mi tabata sinta einan nèt e tempu ei Obama bira presidente di Merka. Mi ta kòrda ki aña e tabata ku el a bira presidente di Merka. Pero mi ta kòrda ku mi a wòrdu rekonosí, mi a haña un plakat grandi, mi ta sinta Hunto cu mi amigo Eduardo de Veer mi tras, mi ta corda hende manera mi amigo cu ta doño di di Klein Curaçao, mi ta corda su nomber awor aki. E tabata doño Basiruti. Mi ta mi ta corda su nomber awor aki, pero mi tabata sinti mesco cu cu un prins, sinti grandi. Pasobra pa colmo mi tabata e unico hende cu lo scur den ful e lugar ayi. Mi so, den boso. I m'a sinti mi great, m'a sinti mi rekonosí. Dus mi a wòrdu rekonosí e tempu ei. Mi a wòrdu rekonosí dor di Otmar Oduber. Komo minister di turismo. Komo minister di turismo e tempu ei. E plakat òf e rekonosementu ta nèt dilanti Talk of the Town. E ta einan, Lloyd Baptist. Pa e happy hour man. Pero e tin un un storia chikito ku mi tin ku konta. Na mi mi kasi mi no haña rekonosementu. Paso niun hende a kere ku ami a. De chiripa anto nos por bisa De chiripa mi a haña e rekonosementu ei. Mi mester a presentá, mi ta supone bo tin e somewhere no? Si si si. Ok, mi mester a presentá un picture kaminda señor Aiko Hente toka piano, anto ami ta kanta. Anto mi ta tin Michael Edwards riba bass y e defunto Chito Romero. Defunto Chito Romero riba drums y mi kier sa Tuyo Herrera tabata toca piano. Tuyo Herrera. Anto ora mi a presenta e e papel ey pasobra Ike Cohen tabata doño di tur e tereno dilanti di Talk of the Town. Anto e di, ah, ok, Lloyd, awor si nos por duna bo reconocimento. Asina mi a mi reconocimento. Ke men no tabatin nada on the record, no? No, e ta tin casi nada on the record. Casi nada on the record e tempo ei. Awor aki bo tin Facebook cu kico, kico, tur hende sa tur hende su asuntonan. E tempo ei, si nan no pasa na, na, na television 50 bia, niun hende ta corda mes, mes cu el a worde pasa un bia. Pero awor aki bo tin Facebook, bo tin bida completamente a cambia. Tur e medianan, si. Tur e medianan, si. E nomber cu nos a hera awor ta Morris Neme. Morris Neme, Morris Neme. Ta tin hopi hende, hopi, tur e hendenan di e tempo ey, Harold Malenberg, un gran amigo di mi tambe, e tempo ey Harold Malenberg tambe a worde reconoci. Si. Dus nos tur a worde reconoci cu ta den e cuenta di turismo y of course ami tabata den e cuenta di di Entertainment. Entertainment, ja. Si. Toch, ki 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 mi ta sigur bo ta testigo con tur cos a desaroya, pero toch rapidamente con bo ta sinti cu nos desaroyo den entertainment a bay? Ora nos wak antes toch hotel tabata Tabata contrata bandanan, gruponan, sea con sa mengua hopi. Ta como que si fuera, ta mescos como hotel, mi duna un scotch on the, bo a bisa un scotch on the rocks, bo tabata duna un Bucana diesocho, awor bo ta duna un otro cu realmente no ta yega ni ocho aña. No. Bo ta consider'é mas o menos mescos? Mi ta kere cu e entertainment mes na hotelnan a. Pa mi, el a kaba hopi tempu pasá. El a kaba ora nan stòp di laga hendenan manera The Platters bin. Mi ta kòrda tempu ku The Platters ta bin, anto nan ta den Caribbean Hotel òf nan ta den Americana Hotel ku awe ta, mi no sa ni kon kon yama e hotel ei awor aki. Bo ta bai wak un show, bo ta bisti bo bachi, bo ta sinta, bo ta wak un show, bo ta wak The Platters. A la Las Vegas style. A Las Vegas style. E tempu ei George Willems ta bin e ta kanta, Cedric Ridderplaat of e sort di hendenan ei nan ta bin nan ta kanta. Diferente hende grandinan tabata bin kanta na Aruba, anto bo ta sinta wak un show. Awor aki bo tin un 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 band ku of course esei ta e sistema moderno i mi ta komprendé. Bo tin bo computer i bo ta para bo ta kanta i Of course, e hotelnan no ta dispuesto, ni prome cu Covid, pa paga un band pa toca pa nan mas. Nan haña un guy cu su so cu su computer of e cu un dos guy mas ta toca, ta mas cu suficiente. Nan ta paga nan un tiki cen, pero e tempo ey, e tempo nan a bay. Locual mi a realisa si a bin aden ta cu bo ta haña Hopi dje hotelnan e hendenan no ta kanta ingles mas. Nan ta kanta spañol. Dus e merikanonan mi ta sinti, mi ta sigur, of diferente di nan a bisa mi tambe ku nan no ta komprendé kiko e band ta toka. Pero si e hotel haña e band pa X amount of money i e ta pagabel pa nan, nan ta pone toka einan. E ta toka i dje e ta toka su dos oranan di happy hour e ta bai. Nan no ta worry mas si e guestnan a gosta, gosa locual ta sucediendo si of no. Bo sa e ta e ta e ta e ta lamentabel si pasobra mi ta kere kisas ata por ehempel nos sa ku ata awor aki no ku covid pero ata sigur ta ta posee un parti di un kapital ku ta inverti hopi biaha den e merkado turistiko. Mi ta kere ku musika Kanto i músika den loke ta turismo, leisure i mi ta kere fakansi ta hunga un ròl asina importante pa krea memorianan inolvidabel. Práktikamente nos ta laga esei un banda i si hotèl no ke hasié, nos no ta mira nos industria ta pèrdiendo un lifeline importante pa construi e memorianan ey. Mi ta kere por ta ata por ta mas activo, proactivo den e area, specialmente den e area di musica. E entertainment mester eigenlijk mester bin bek. E entertainment na ingles hopi importante. Pasobra e ta tur e guestnan ku ta bin akinan na Aruba i nos ta haña mas tantu hendenan ku ta bin di North America ku ta bin Aruba, nan no ta komprende spañó. Bo sa Lloyd, i mi ta kere mi mes tabata testigo por ehèmpel di Hotel La Cabana por ehèmpel ku pa hopi aña tabata tin Supermania. Sa Wiwi Peña ku tambe ta un entertainer i Walter de Cuba i e grupo aki. Walter de Cuba. Mi ta por skucha Kon turistanan ta para kanta e kantika, sing along. Sing along. E kantikanan i i mi ke mene bar ta keda yena ku mas hende. Awor aki kasi nan ta komprende nada, aunke ku mi ta bai diferente kaminda, mi sa bai diferente kaminda, mi ta skucha band ta toka happy hour, mi ta mira ku hende ta gosa so despues ku nan dal di sinku drinks ei, nan ta. Anything goes. Nan, everything happen, whatever, what, it, it, it's good. Sí. Nan ta comprende nada, pero it's good. Sí. Pasobra e tin un beat, e tin un ritmo, pero e, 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 e bieunan of esun grandinan, nan lo ta interesá pa tene un My Way de bes en cuando, i algun dje otro cancionnan, i es, e, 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 esei nan no ta haña. I nan ta sinti falta di dje. Correcto. Nan ta sinti falta di dje. Bon, tempu ta kambiando, ban spera ku e covid aki no dura muchu largu mas, ku nan por hasi un un kambio chikitu den e parti ei di entertainment. Mi ta kere, bo sa, mi por a ripará ku for di hopi di e hotelnan, bo ta mira kambionan ta ser hasí. Ora ku, por ehèmpel, tabata tin hopi lugá, por ehèmpel den den mundu di kuminda. No, nan no sa ni kiko ke men deliver. Awe bo ta mira ku covid a pusha hende pa deliver i bai e extra mile. Nos ta mira ku hotelnan meskos. Ainda nos ta mira, por nos wak e prijslijstnan di di bebidanan. Antes loke tabata top shelf i ainda na Merka un top shelf bo ta haña pa ocho dòler, aki ta diesinku, dieseis dòler. Pero mi por a mira iniciativa unda cu nan kier duna top shelf toch na un prijs mas modico, eh, yena areanan unda cu nos a perde. Wel, nan no tin un choice, um, um, sí. um, Rafael, pasobra si bo tin un bar y e hendenan cu ta bin, y ta cos cu mi a mira cu mi wowo na, na diferente hotel, si bo tin un bar cu ta di, di, di cinco or pa shete or so hendenan ta bebe, y despues e prijs ta lanta bira asina halto cu nan ta desparce, You losing money, man. Bo hasi nada. Bo hasi nada. Bo bende e dos ora nei, pero nan bai den kamer. Pio, awor ki ku tin time sharing, ku nan mes por kumpra nan alkohol, anto trese den kamer. Nan ta bai schenk nan drinks den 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 kamer, bin para bebe bo dilanti. Paso nan no por afford un un bebida di diesdos dollar ke so di prijs nei. No, bon, e tendencia tambe ta na Aruba den e mesun poblacion, ku awor aki bo ta haña loke nos ta konosé komo tailgating. Unda bo ta habri bo bahul, e den bo tin jug, e nan bo tin. Bo tin tur kos. Sí. Sí. Dus tempo a kambia. Dus, pero pa pa ku e covid akinan, mi ta mi a mira tambe algun hotel, e tiki hendenan ku tabata bai einan, nan a disi bai prijs un tiki. Promé ku nos kaba sigur nos kier pidi Lloyd ainda pa resitá Un di su performancenan cu tabata pone hendenan hari y e tabata hari nan y hari cu nan. Awor aki, awor ta hari cu nos. Y ban scucha Lloyd cu sigur e proximo poesia y ban scuch'e. The golden years have come at last. I cannot see. I cannot pee. I cannot chew. I cannot do. My memory shrinks. My hearing stinks. No sense of smell. I look like hell. My body is drooping. Got trouble pooping. So the golden years have come at last. Well, the golden years have come too damn fast. En berdad, mi ta spera pa goza di e letranan. Y Lloyd, nos tin un minuut y mei ainda. Kico ta sigur e cosnan cu bo ke laga graba pa pa tur bo fansnan cu ta wak bo tambe? Y cu mi ta sigur ta contento, na prome lugar di bisa, oye, Lloyd ta na bida ainda. Si, ta na bida ainda. Y mi ta sinti bon. Si. Mi ta sinti bon. Of course, e, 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 locual mi, mi ta mas hopi importante pa mi ta pa to make people happy. Si. It's very important that to make people happy. E ta important tambe pa bo no stress bo mes out. No laga e e bida aki, e mundo aki stress bo out. Biba awe, gosa awe, gradeci Dios ora bo lanta mainta ku bo ta na bida i biba un bida ku ta un bida trankil. Trata di no hang your hat higher than you can reach it. Trata di no overdo anything, no bebe di mas, no come di mas y bo ta bay haña bo ta yega un cierto edad cu ainda bo por sigui goza. Pasobra ami ta sinti manera mi ta bay facilmente beinticinco aña mas. Tremendo. Danki Lloyd y en berdad e ta haci mi corda dia cu bo a haci aña cu bo dal dos vodka tonic di mas. Televidentes di e forma aki nos ta gradici Lloyd pa tabata hunto cu nos. Nos ta spera cu el a entretene bo un biaha mas y en berdad gradiciendo bo pa por tabata hunto cu nos, sperando nos por trece otro programa di Al Caso pa bo den otro oportunidad. Te otro biaha, cu Dios kier. bo auto ta papia cu bo? Realmente no ta e windshield. Permiti mi traduci pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Awendia nos tur ta busca manera di baha gasto mas tanto cu ta posibel. Pero, seguridad di bo famia no tin prijs. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena cumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bay cuminsa demostra un taira nobo, coriendo cu un velocidad di 80 kilometer pa ora. Y esaki ta e resultado. Nos ta pone un obstaculo caminda e auto a brek y nos ta ripiti e prueba cu un taira second hand. No laga seguridad di bo y bo famia un banda. Inverti den taira nobo. JR Auto Center tin mas cu 30 aña sirbiendo pueblo di Aruba cu tiresnan di calidad. Nos ta strategicamente situa na tres localidad riba e isla, na Curacabay, na Macuarima, tambe na Turibana. Cumpra un tire no ta mane cumpra cualkier producto. For di momento cu nos instala bo tire pa bo, nos ta respalda cada kilometer cu bo core pa un aña largo. Paso na JR Auto Center nos ta tuma nos garantia na serio.